Zos no txuas npaum no xwb os. Lawv tsis leej tsis tus txawb haj tim no es cov me nyuam thiab cov loj es lawv ntaus mus tim no, zaum no ces lawv thiaj los nyiag na. Nej saib os. Txawm tsis muaj neeg coob coob es peb lub zos no ces tag nrho npaum no xwb. Ces noj tsiab ces tsis vam meej li pem lub zos lawm na. Soj ntsuam saib lawv txawg leej ntaus raug na, lawv ntaus raug lawv thiaj tau nyiaj. Yog leej twg ntaus tsis raug ces tsis tau nyiaj na, ib leeg ntaus tsib zig. Hai, ba, bốn. Txaus lawm, neej yawg laus thiab cov me nyuam yau tib si, cov laus thiab cov me nyuam thiab poj niam ntaus li no na. Ntaus ya plawg lawm, ya plawg tsis raug ces tsis loj nyiaj os. Ib tug tsib zig, ib leeg tsib zig. 2.000, 2,000. Puas raug? Tsis raug lawm. Kuv npais tawm tag na, lawv rov hloov dua, rov ntaus dua. Tej leeg ces ntaus raug, muaj tej leeg ces ntaus tsis raug na. Muaj tej tus ces ntaus tsis raug lawm. Kuj muaj ua dej dhau tshaj plaws na, puag nram no nws kuj dej heev na. Tej tus ces ntaus hauv av xwb. Tej tus me nyuam yaus tiag. Ntawm no ces peb lub tshav pob xwb os. Hnub no ces kawg li hnub no lawm. Tsis tas li ntawd kawg rau hnub xiab tsib lawm os, tiam sis hnub xiab tsib ces muaj teeb meem lawm ces hnub no ces hnub xiab rau sis xiab xya na, twb tsis tshua nco lawm. Vim yus mob mob taug thiab ces yus tsis nco dab tsi thiab, ntshe xiab tsib xiab rau tiag. Xiab xya, hnub no xiab xya na, kawg rau hnub no.